Cuaca buruk berupa hujan deras disertai angin kencang yang melanda wilayah Polewali Mandar, Sulawesi Barat Jumat dini hari kemarin, mengakibatkan sebuah rumah warga di Desa Galeso, Kecamatan Wonomulyo, Polman, ambruk disapu angin kencang. Beruntung seluruh penghuni rumah berhasil menyelamatkan diri, hingga tidak tertimpa bangunan. Beginilah kondisi sebuah rumah panggung, milik keluarga Aziz di Dusun Dara-Dara, Desa Galeso, Kecamatan Wonomulyo, Kabupaten Polewali Mandar. Seluruh bagian bangunan rumah panggung berukuran 7 kali 10 meter ini, ambruk hingga rata dengan tanah. Ambruknya bangunan rumah panggung ini, menyebabkan sebagian besar tiang dan balok penyanggah lantai, rusak dan patah. Menurut pemilik rumah, saat ini rumah sedang dalam proses pembangunan, hingga masih labil saat diterpa angin kencang. Saat kejadian Jumat dini hari tanggal 3 Juni 2022 kemarin, wilayah ini sedang dilanda cuaca buruk, berupa hujan deras. Dan tiba-tiba datang angin kencang, dan menerjang badan rumah. Pemilik rumah mengaku, mencoba menahan badan rumah yang bergoyang, dengan tiang penyangga namun tetap ambruk. Beruntung seluruh penghuni rumah, berhasil keluar hingga tidak tertimpa bangunan. Menurut korban, kejadian ini telah dilaporkan kepada pemerintah desa dan dinas terkait. Meski tidak menimbulkan korban jiwa maupun luka, namun kerugian ditaksir mencapai puluhan juta rupiah. Akibat kejadian ini, seluruh penghuni rumah untuk sementara mengungsi ke rumah tetangga. Mereka berharap, pemerintah daerah dapat memberi bantuan guna pembangunan kembali rumah mereka. Pada awalnya kan hujan, baru tidak lama hujan, ya langsung kencang angin. Nah itu 3 kali retak langsung juga. Memang tadi malam ada puting beliung Pak? Ya enggak tahu juga kalau ada Pak, gelap tuh. Jelas kencang angin. Kencang angin. Itu lama Pak kencang? Tidak, sekitar 5-10 menit lah. Begitu kencang. Pada saat kejadian kita di mana? Di dalam sini. Di dalam rumah? Ya dalam rumah. Karena sebentar mau pasangnya, saya mau penyangga tuh, dan tiangnya, karena saya turun dari rumah si A sini, saya turun mau pasangnya karena saya lihat tiang-tiang goyang, jadi saya mau pasangnya penyangga tuh, ternyata saya tidak sempat. Langsung roboh. Ya, langsung roboh. Bapak dalam rumah waktu roboh atau? Ya, masih sempat lompat keluar. Jadi tidak kena ya? Ya, alhamdulillah. Keluarga yang lain Pak? Masih di atas juga, di atas rumah ini yang di samping. Tidak, perbat rumahnya yang rusak ini Pak, apa saja yang patah-patah ini Pak? Ya cuma tiang, dengan patoloknya juga itu ada 4. Oh itu yang patah semua Pak ya? Iya, patah. Jadi kalau mau didirikan Pak harus diganti semua? Iya, harus diganti. Demikian video kali ini, dukung terus channel ini agar terus berkembang, dengan memberi like, comment and subscribe. Semoga bermanfaat, terima kasih.